Ymbelydredd 2. Ymddygiad ymbelydredd ym meysydd magnetig. Yn y fideo diwethaf, gwelon ni fod na wefr positif gyda gronyn alffa a gwefr negatif gyda gronyn beta, ond does dim gwefr gyda ffotonau a ryddheir trwy ymbelydredd gama. Oherwydd eu gwefrau gwahanol, gallen nhw gael eu gwahanu o'i gilydd ym meysydd magnetig. Mae gronynnau alffa yn cael eu tynnu tuag at faes negatif, a gronynnau beta tuag at faes positif. Mae ymbelydredd gama yn mynd yn syth trwy faes magnetig heb gael ei effeithio. Peryglon ymbelydredd. Pan ydy yn taro moleciwlau, gall ymbelydredd eu haineiddio nhw. Os digwyddif hyn i'r DNA mewn cell, gall y gell ddod yn ganseraidd. O ganlyniad, mae ymbelydredd alfa, beta a gama yn gallu bod yn beryglus. Mae'r perygl a gynigir gan ffynonellau ymbelydrol yn amrywio. Tu mewn i'r corff, ymbelydredd alfa ydy'r mwy yn newidiol, gan gael ei amsugno'n hawdd gan gelloedd byw. Mae ymbelydredd beta ac ymbelydredd gama yn fwy tebygol o basio'n syth mas o'r corff, felly maent yn llai peryglus. Tu fas i'r corff, ymbelydredd alfa ydy'r lle peryglus, gan fod e ddim yn tebygol o dreiddio'r haen celloedd marw ar arwyneb y croen ac yn newidio celloedd byw mewnol. Hanner oes isotop ymbelydrol. Mae'r proses o ddadfeiliad ymbelydrol yn digwydd ar hap. Ni ellir rhagweld pa bryd y bydd unrhyw un niwclus ansefydlog yn dadfeilio ac yn rhyddhau ymbelydredd. Mae pob niwclews yn dadfeilio yn ddigymell ac yn ei hamser ei hun. Er hynny, mae'n bosib i fesur amser cymerir i hanner o'r niwclysau ymbelydrol dadfeilio. Hanner oes ydy'r enw'r amser hwn. Mae gan bob isotop ymbelydrol hanner oes unigryw. Er enghraifft, mae hanner oes carbon 14 yn 5730 o flynyddoedd, ond dim ond 22 munud ydy hanner oes francium 223. Wrth wybod y hanner oes, gallwch chi wneud cyfrifiadau syml yn ymwneud ag ymbelydredd. Ystyriwch y cwestiwn hwn. Mae gennych 100 gram o'r isotop carbon 14, ac mae hanner oes yn 5730 o flynyddoedd. Ar ôl faint o flynyddoedd, bydd 25 gram ar ôl. I fynd o 100 gram o carbon 14 i 25 gram, mae'n rhaid haneru 100 gram ddwywaith. Felly mae'n cymryd 2 hanner oes er mwyn hynny digwydd. Dwywaith 5730, sef 11460 o flynyddoedd ydy'r amser sydd ei angen felly. Defnyddio ymbelydredd. Gallwch chi ddefnyddio ymbelydredd beta er mwyn creu deunydd gyda union drwch. Mae treiddiad yr ymbelydredd trwy ddeunydd yn dibynnu ar drwch y deunydd. Felly, gallwch chi ddweud wrth beiriant am gynyddu'r trwch os ydy'r treiddiad yn ormod. Os ydy'r treiddiad yn rhy fach, bydd y peiriant yn gostwng y trwch. Gallir defnyddio ymbelydredd mewn ffyrdd eraill, gan gynnwys dileu celloedd canseraidd, diheintio offer meddygol, canfod oedrannau cyrff a phlanhigion hen iawn trwy ddyddio carbon 14.